My people, Mazi Kanu is people choice, is the favorite. Watch this video, make you see when e take come inside court few hours ago. Everywhere dey shake. Freedom for Mazi Kanu. Tinubu release this man. Feed the video. Good to see you. Good to see you too. We are still on your same outfit. Yes. What's the problem? Why? They didn't give me any outfit. They didn't give any outfit. That's rude. You don't do that. Who no know Mazi Kanu, e never know anybody for this country. E get why. Take it or leave it. The fear of this man is the beginning of knowledge, understanding of this country. The government just need to release this man, let it go, and call him back and work with him. Make government work with this man to restore peace, unity for this country. The key of this country dey Mazi Kanu hand. This man fit repatriate this country again. Wetin dey happen for the east na because say government hold this man, na im make am all those gbasgbos dey take place for that land. But the moment they release this man, grant him freedom, you go see am say all those wo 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 wey dey take place for the eastern part, e go cool, e go mellow, because Oga himself don come out. This man get the voice, get the power, get the authority to talk, e people go hear. Tinubu, work with your brother wey e hand over liability to you as you talk am, Buhari. Make una free this guy, make e go. After, call am, make una dialogue, collabo together. Wetin dey this man head, e pass the one wey dey Tinubu head. This man get things wey go make this country grow to the other side, to the next level. Make una give am time. Tender mercy, show mercy, show kindness, show compassion on this man, Tinubu, and your brother wey dem dey call Buhari. Make this man go. We know wetin we dey talk. Work with this man. Forget the differences. Forget wetin this man don use the mouth talk against this country or against the former government. Na out of anger. Dem no say make papa no do pikin anyhow, and papa go still dey expect anyhow from the pikin. Na wetin Mazi Kanu do be that. Make una release am, make e go. E get why. Freedom for Mazi Kanu. Leave your opinion on the comment section. Respect to the house. Do us a favor to subscribe to this channel if you dey see am for the first time. E get why. Bye.